Hitantsika moa igny vidéo zay nalefa teo igny mikasiky dadilahy Lengoro igny, anjarantsika mitsakotsako izy igny, anjarantsika mahalala hoe ino marigny na tsy marigny fa ny responsabilité ko izy nataoko igny, anjaran'izay mino na tsy mino, fa za tsy mahay ho zaho na azovy izy io, za tsy haiko Lengoro zany fa izy nanaboaka tegna, izy io tsy tromba, azy igny tsy tromba, mba apôtiko ndraiky, azy io tsy tromba, fahitako azy fa razambenjareo zay mahery tany aloha tany tia mody zay mbola ao ambany rano, mahery zany izy azy io, zao izy miboaka efa maro raha sy mbatiny tagny mahazany ho zany volagna teo hoe nagnino zareo ataonao zany, nagnino tsy olo nagnanonao fogna norabezinao ka izy nivolagna mafy loatra lefa ka igny moa ny vitako androany, tsy haiko na ambelany olo zay toniana na tsy ambelany fô efa te handeha ndraiky zany tody aozy tokantrano. Maro zany anareo commentaire ty ato magnontany aiza Fidelis, ambelanao aia Fidelis, magnano business anao tamy Fidelis, anao ve mila andeha direct, mampalahelo zaho resaka anareo zay, niezaka za tsy tia amaly zany fa nefa niresaka zaho tsy amaly fa mivolagna, koa maly baka izy lasa mifamatra, lasa miankany zay tsy mety. Valalahy Fidelis dia fatidrany madamo, tsara fantatrantsika zay, fatidrany raha vavy madamo fatidrany zavatra, de zaho niaraka koa mitabataba mianake, mitabataba mianake, zaho niaraka anabavy Fidelis valahiko Fidelis, de io moa tsy raha avy avoagna, tsy raha nirigny zany fa raha fagnifagnandrify raha jiaby, de zay Fidelis sisy ady tsy miady fa reo zay raha mipetraka amy dadilahy amy valalahy Fidelis, dadilahy Jiomalaza dia tsy tia resaka ankany, tsy tia miankany izy, kanefa zany le en direct nataoko tsy vitanareo manoratra miankany aminahy ndraiky manety Fidelis, mbola magnano vidéo en direct koa mahakasiky raha mipetraka amy Fidelis, raha mahakasiky raha amy Fidelis, mahakasiky Fidelis ndraiky mahakasiky zaho mbola iankanianareo, de ino zaho misy lasa najano olo en direct, fa valalahy Fidelis dia mbola manohy miasany hatramizao, mbola miasa hatramizao, ary ny raha diako tany amy Fidelis tsy andeha hagnotrogno azy, tsy fiaraha miasa nenay tompoko, tsy fiaraha miasa hoe ndaha antsika andeha rô, fa mangala sary ny raha nangatahako taminazy namiany, maka sary fogna raha nataoko, hoe za mangala sary anao amy raha ataonao satria mi-intéressé olo, kanefa mba tsy azo loha, zaho mbô mangataka zaho mangala sary, mangala vidéo amy raha tanà io fô mi-intéressé olo izy io, tsy magnino izy, ary tsy karameny zaho tamiregny, tsy miasa ho anazy tamiregny, fa fitiavako zany raha atako
tiako satria mantsika io very mantsika very raha tsy hena fiaviana tonga defa tomponao par rapport amy raha hena fiaviana tsy raha hitanao zio milaza lalengory teo raha tsy afaka ozy izy reo ahoda ratsy zay na volon'olo ato ambelan'ireo échantillon amely le tegna ratsy misy fitipolo izy reo ato izy misy koa agnatin'ny tranon-draha zany eo izy raha tsy afaka reo izy izy sahiragna anareo mitady mandeha tsimo tsy mahita mandeha vatra re tsy mahita mandeha ndrefagna re tsy mahita mety tsy mahita satria avy amy raha izy moa izy nangala trao igny no tsy finoany ireo fianakaviagna de azy lelako ndraiky sasany maloko fatrokotobara tany regny tany misy izy jiaby izy tany nagnaniry ka fiarahako amy valina Fidelisy izy volakory teo za tsy karaha menika hoe andeha hagnaraka azy n'importe où fa nangala sary ihany raha natao rehefa niankany ianareo niankany hitany amizay raha natanareo jiaby regny aleo najanony koa ty izy mampisy olonareo izy aleo ajanony najanony vidéo iny koa mara tokony andiarako aminazy satria raha diako taminazy angala sary rehefa najanony zany le vidéo de nody zaho niala fa izy hatramizao mandalo mifandriagna mandeha aminahy miaraka tsisy olana aminahy fa izy koa fa mandeha mifandriagna de à partir an'iregny satria andeha mananara tsy maintsy mandalo tsara de mandalo mifandriagna de mandrekao izy misy 2 andro 3 andro aminaha izy mandalo aminaha izy raha karaha zany ianareo magnontany mikasiky Fidelisy tsy niady tsisy ady fa najanony le sary de zaha amizay iny koa raha tokony agnarako azy tabataba najanony le sary ka iny koa raha tokony andeha agnarako azy rehefa tsy magnaraka azy de anareo milaza hoe niady izy regny zao diso anareo ka atsika ho za tamitsika very atsika io niala ny fomba razagna atsika na ino manrodemanty magnaraka ary ata Fidelisy mandeha roy le raha miinteresse za satria canal loatra atsika zanak'olombelo nagnano fomba atsika malagasy fomba ndrazagna atsika zaho ty tsy mahay zany le tompontsika ry zany tsy mety miteny finoagana za tsy mahay za fa ny raha haiko za misy dady lava za misy razambe ary zay mahatonga ampotikely natonga nangalagna raha rio zaha nohony ahody zay navolon'ologno amy place io ndraiky natan'olo agnatin'izy io ao bloqué fiainagnanjareo jiaby aketo bloqué satria le razambenjareo tsy tafagnaraka zareo amy tany zay indianandreo amy le fitadiavagna ataonjareo lasa bloqué ka zareo tsy afaka maro hentsika olombelogno maro raha vitantsika zanak'olombelo tegna maro tsy haiko ino ampinaovagna zany fa misy ahody ratsy maro ao izy alany igny mba hampandeha reo fianakaviagnany amy fitadiavagna amy fahasalamagna raha magnanjany ka ahoana moa tokony tsy hitrandrahako raha magnanjany satria atsika io very manompo razambe-mbazaha zay tsika manompo finoam-bazaha izy io tokony nare io fa tsy finoantsika malagasy za dia mino Zagnahary na Andriamanitra ozy atsika zato isan-jato inoako misy tsy tonga teto za raha tsy Zagnahary zay nalefa ny mission zao donc agnatin'ny mission nahy izy raha ataoko natongavako tompony fa ny magnaratsy ny tsy mino aza mino ny magnaratsy magnaratsy fa zaho manofo amy raha ataoko
tsy niady zay sy fidelisy ho zany ara izy mbola mitaha olo, mbola mitsabo olo, ara zah mbola mandeha aminazy mitondra olo kofa misy olo tsy salama fa maromaro izy nadesiko aminazy fa tsy hoe anao io mana business anjaranao zany na business tsy vola hiditra am-posinao zany ko business ngamba anao mbady mila vola zany ko anao tsy magnemegna zany fa raha ohatra ka tsy tianao le raha boka eto alanao za magnaraka raha magnandreo aza miditra amin'ny pagenaka fa fagnavotagna ny raha atao zany ka malagasy tsy mintsony maha malagasy azy fa izy mieritreritra izy zanabazaha fogna agny ny tompony zah tsy miditra zany tsy maintsy mikariko zah magnagory aizantsika hoe atsika ty zanagasy atsika misy razambe atsika misy mpagnazary atsika misy njoaty atsika misy mpaminany fa tsy naboaka tsy totia ho antsika tsy tompontsika fa nin'olo mitompontsika raha mbola rodemanina tsy manaiky an'izany zagnahary tsy tahanao mihitsy raha tsy mahazo avy amin'ny alalagna olobenao razambenao mifampiresaka zareo io hoe ty ologno zafinareo zany rangatahiny magnakory izy aloha ka angalanao io foaty io mbola fampiraharaha razambe araka ny finoako zany ka hita tsara papa jiaby ka zay zavatra zay tsy maharisy lahatra zah na indra koragninareo na indra koragninareo na firiagna raha volagninareo izao rodimany anao moi je m'en fous fa ny raha tsy maintsy aboakako mba hiverenantsika ny fomba andrazagnatsika azariagna ny fombatsika maro ny mystera agnatiny tany hoe 400 tagnana fatesany egny afa mandeha 400 tagnana mbola izy miboaka tsy mety mijanogno izy amle raha ataony amin'io valilahiko io satria nagnino tsy noagna izy lasa hagnaboaka raha mahay raha maventy mba hinoagna azy zany tany nare mivolagna tsy anao izy io tsy mamaly raha mikasiky fidelisy zao fidelisy izy mazava aminare donc igny zahay tsy miady fa ny raha nataoko tao efa tsy natao ntsony aloha mikasiky nazanjao mbola manampitamby azy ndaha valahy mbo boaka fô le ologno linanao ngomanany olo za mbola tsy hagnano izy raha tsy miova toetrin'olo reo izy za tsy magnano manjany mila miova toetrinjareo izy zavatra ohatran'izay zany atany vahoaka malagasy ka anjarantsika tsakotsako igny raha volagniko igny na ino raha koragninareo na ino raha koragninareo tsy ahoako fa ny raha haiko za magnano responsabilité izay nalefany zagnahary zay to ambony tany matora mafilany tsy nagnano izy io tsy mission nazy le raha fa mission nahy zaho agnatin'le mission ty zavatra ty zay ngamba mazava amitsika jiaby mikasiky fidelisy mikasiky rodman mikasiky dadilahy ngoro na dignako rasa volagna izy doso ary za tsy afaka mandeha fa mbo tsy eo izy tonana mbola hoavy izy nafa tsy hoafo ngatadalagna aminazy zay satria hitako fa komansy fenofeno angamba raha jiaby rehefa angala le raha kakoa sasany reo satria anao tsy finoany zareo zany de najanogno le raha alevo zay mahagna ozy amin'ny fasandraza anao tsy finoanare zaho tsy alaiko jiaby izy fô za mizahanareko ozy magnanjany eto zay zany ataony
rehefa avy eo na hoe magnaraka indray zaho magnaboaka hafa raha mbola misy azo aboaka matafadiana magnaboaka zaho. Ok, fa za tsy reraka de mba miangavy madame azafady tsonganako hely anao rena bady Aisha Yvonne miangavy anao za mba angala honogno tsara be. Io zany tsy avy am'le hoe fitiavan-drazagna no tsy agnekenao izy hoe razagnanareo milobe ampajakanay zao anao zao iambigny anao rodimany za tsy problème agny izy io fa problème ty ahody le ologno latsaka akao i olo mahery be io ty andeha hody de mila mampafantatry izy aty fisiany alevonare za fa lohaka angala zaho adoso malô raha ary fa zany ambilo be zandra natako tao mbola fagnaboahany ino herenazy zany mbola boakany ka tsara zany ranabavy mba lanjalanjao ny raha tokony hikoragny lanjalanjao ny sentiment ty tsisy fagnambaniagna karazagna zovy na olo aveza tsisy fagnambaniagna ty fa fagnambaragna zay zavatra avy aminy angarana zay donc izy aza de magnano teny magnandregny fa so tsy mety hoe izy io fahitako izy io mbola izy ihany resaka menazy fo fagnorohoroagna fo tsy haiko za tsy mahay na menazy na tsy menazy za tsy mety zay izy tompoko lasy tompoko vavy mampamangy amy manaraka indray veloma tompoko.